naman po kita ngunya sa sarong portion kang Bicol Backyard Aquaria. So ngunyan, madumang kita sa sarong backyard breeder man ki mga gapi. Tapos ma-purchase kita ki sarong tryo niya. Tara! Yan sa tuyang babakalan kan sa tuyang gapi sinakakuamang kita digdiki mga plati. So digdi po ini sa parteng malilipot. Ano yung po kitangon yan sa lugar ni na Jerry. So, pigpapahiling tangon yan sa simpleng paagi na araw ka ini. Sa backyard lang po ninda ini. Wasindang salit na fish pond. As in, may mga grow out pond. Nagsiserbi naman po ining source of income. Additional income po. So, tig-encourage me po ni Jerry. Agabos, aram ta, dakol naman dyan. Ano, Jerry? Oh, dakol naman dyan. So, lalo na sa sitwasyon nga, dipisil ang panahon. So, saro po ining source of income. So, Jerry, ano ang nagdara sa imo, nag-enganyar sa imo para sa hobby na ini? Pagal kaya ako, tapos pagtigilin ko mga hira ko. Pero na walang stress ko. So, estudyante ka tabi, Jerry? Okay. So, pirang edad mo na palang tabi? 16 po. So, sa 16 anyo. So, sa mga sira na ini, dakul ini. Dakul ini. May mga danyo sinda digdi, may gapis, may convict. Dakul po sinda mga nagkapira. Ayan po. Ayan. So, ini po, nagsisilbing libangan ni Jerry. Pero at the same time, ang kakakuha ka man digdiki income. Okay, so dakula pong tabang iningon niya. Ang address nito, Jerry? Santa Teresa po, Malilipot, Albay. Anong purok? 3. Okay, purok 3, Santa Teresa, Malilipot, Albay. So, kung gusto po nindo magbisita sa lugar niya, magdigdi na lang kamo. Hanapon na nindo ni si Jerry. Video po na ini napapahiling ta na ini pong sa tuyang simpleng hobby can turn also into small income generating. So lalong-lalo na po ngunyan sa panahon kang pandemic, nasa taho kita kang economic crisis and health crisis. So saro po ining aquarium hobby. Pwede po siya sa to magtauman ki relaxing ambience and at the same time maliit na income. Shout out na lang po sa mga nasunod. Salamat po.